Se burla aquel que nunca haya herido de nuestras cicatrices. ¡Silencio! ¿Qué ilumina desde aquella ventana las tinieblas? Es Julieta. El sol en el oriente. Surge espléndido sol. Y con tus rayos mata a la luna que es enferma y envidiosa. Porque tú, su doncella, eres más clara. No sirvas la luna que te envidia. Su manto de vestal es verde y triste. Ninguna virgen lo lleva ya. Arrójalo. Es ella en la ventana, la que yo amo, que no daría porque ella lo supiese. Habla, pero no dice nada. Pero no me importa. Me hablan sus ojos y yo les respondo a ellos. ¡Qué idea loca! No es a mí a quien le hablan. Dos estrellas magníficas, ocupadas allá en alto del cielo, le piden a sus ojos que relumbren. No estará en su rostro las estrellas y su mirada girando en el cielo. El fulgor de su rostro empañaría la luz de las estrellas, como el sol empaña a las linternas. Si navegaría por el cielo, brillaría que los pájaros pensarían que es de día y no de noche. Ved cómo su mejilla toca su mano. Si yo pudiera ser el guante de esa mano, pudiera tocar su mejilla. Romeo, ay de mí. Hablado ahora, habla de nuevo, ángel luminoso. En la altura de la noche, apareces como un mensajero celestial que a tu lado, en éxtasis, echando la frente hacia atrás, contempla a los hombres cuando pasas entre las nubes perezosas, navegando en el ámbito del aire. Romeo, ¿por qué eres tú, Romeo? Reniega de tu padre y de tu nombre. Y si no quieres hacerlo, en cambio, si me juras tu amor, con eso me basta. Me dejo de llamar Capuleto. ¿Sigo oyendo? ¿O le contesto? Mi único enemigo es tu nombre. Tú eres tú, aunque seas un Montesco. ¿Qué es Montesco? Ni mano, ni cara, ni pie, ni brazo, ni parte del cuerpo. ¿Qué tiene un nombre? Lo que llamamos Rosa sería tan fragante con cualquier otro nombre. Si Romeo no se llamase Romeo, conservaría su propia perfección sin ese nombre. Romeo, quítate el nombre. Y a cambio de él, que es parte de ti, tómame entera. Te tomo la palabra. Desde ahora, solo llámame amor. Que me bauticen de nuevo. Dejo de ser Romeo. ¿Quién eres tú que te ocultas por la noche e irrumpes en mis pensamientos?
¿Quién soy yo? No te lo digo con un nombre, santa mía. Mi nombre es odioso y enemigo para ti. De haberlo escrito, lo rompería. Mis oídos apenas han sorbido 100 palabras de tu boca y ya te conozco por la voz. ¿No eres Romeo y además Montesco? No soy ni lo uno ni lo otro, si los dos te disgustan, bella. Dime, ¿cómo es que has llegado hasta aquí y por qué? Las tapias de este huerto son muy altas. Y siendo quien eres, si alguno de los míos te descubre, te matarán. Con alas de amor pasé estos muros. En el amor no hay obstáculo de piedra. Lo que el amor intenta, el amor lo puede. No podrán detenerme tus parientes. Si te ven, te matarán. En tus ojos veo más peligro. Pero si me ves con dulzura, podré vencer el odio. Por nada del mundo quisiera que te viesen. Llevo puesto ropaje de la noche que esconde mi figura. Pero si no me quieres, que me encuentren y que acaben con mi vida los que me odian. Que sin tu amor, tarde la muerte. ¿Quién te dijo dónde podrías encontrarme? El amor. El amor me hizo averiguarlo. Me dio consejos. Y yo le di mis ojos. No soy piloto, pero si estuvieras tan lejos como las playas del mar más lejano, navegaría hasta encontrar este tesoro. La noche me oculta con su velo. Si no, el rubor teñirá mis mejillas por lo que antes me has oído decir. ¿Cuánto me gustaría seguir las reglas? Negar lo dicho. Pero adiós al fingimiento. ¿Me quieres? Sé que dirás que sí, te creeré. Si jurases, podría ser perjuro. Dicen que Júpiter se ríe de los perjuros de amantes. Gentil Romeo, si me quieres, dímelo de buena fe. O si crees que soy tan fácil, me pondré áspera y rara. Y diré no, con tal que me enamores. Y no más que por ti. Más confía en mí. Me mostraré más fiel que las que saben fingirse distantes. Reconozco que habría sido más cauta si tú a escondidas no hubieras escuchado mi confesión de amor. Así que perdóname. No juzgues liviandad esta entrega que la oscuridad de la noche ha descubierto.